Lia hirak-ne'e hato'o liuhusi semináriu internasionál ne'ebé realiza iha salaun Institute of Business, tersa-feira ne'e, ho tema Servisu Rai-Liur maka Esperansa Juventude Timoroan nian. SEFOPE husu nafatin ba traballadór timoroan atu nafatin nia responsabilidade másimu ba kada pesoa nia kontratu, tanba daudaun ne'e SEFOPE sei servisu maka'as ho Governu Austrália atu halo avaliasaun ba traballadór ne'ebé halai sai husi sistema hodi haruka fila mai Timor-Leste. Agora daudaun iha duni impaktu uitoan. Maibé ita hatene be saida hanesan be sira ne'ebé halai sees ne'e, ne'e hanesan ita bele kategoria hanesan timoroan ne'ebé ke la iha responsabilidade ba ninia povu, no mós ninia rain. Ita iha barak ne'ebé ita hakarak, ita sei haruka nafatin. Kuaze 500 e tal halai, maibé ita iha saida 75 mil pessoas ne'ebé hakarak bá. Agora oinsá mak ita proteje ida-ne'e halo didi'ak. I maibé nu'udar saida be programa ne'ebé apoiu mós governu Austrália halo servisu hamutuk ho SEFOPE, haree hela oinsá para atu bele saida, atu bele jere sira. I sira fila mai tanba ne'e la'ós halai. Sira bá ne'ebá sira aplika fali ba visa ida bolu visa protesaun. Visa protesaun ba nasaun sira ne'ebé krize ne'e. Maibé ita Timor la krize ida. Ita Timor be saida polítika la'o, demokrasia la'o, kampaña la'o, ita business nafatin, maibé sira halai entaun iha ne'ebá be SEFOPE husu ona ba be governu Austrália para atu bele oinsá sira be halai sira-nia prosesu be saida be avaliasaun ba dokumentu sira-ne'e. I iha balu ne'ebé ema rejeita ona. Rejeita ona sira fila fali mai. Kuandu rejeita ona, o tinan 5 to'o tinan 10 labele tama fali Austrália. Tanba ne'e ema nia lei, ne'e la'ós SEFOPE nia lei. Iha parte seluk nia hatutan, aleinde timoroan sira ne'ebé SEFOPE haruka ba servisu Austrália no Koreia, SEFOPE mós daudaun ne'e preokupa juventude timoroan ne'ebé ajénsia balun haruka ba servisu rai-liur, maibé ikus mai juventude hirak-ne'e balun la hetan servisu. Oke, ida-ne'e tuir loloos ne'e, la'ós be saida SEFOPE nia responsabilidade para atu haree. Tanba ita seidauk iha lei ida, sé mak atu saida atu haree. Tuir loloos ne'e, presiza iha be saida enkontru liña ministeriál entre Ministériu Interiór, Imigrasaun, MNEK, para atu haree, atu verifika ema sira-ne'e bá viajen ne'e, bá servisu ne'e, iha duni be servisu ona ka lae. I labele bá to'o ne'ebá bá buka servisu. I depois ita mós buka tuir, ida be haruka ema bá sai fali vítima iha rai-liur ne'e sé. I depois ne'e para nia bele akontabilidade, foti responsabilidade ida-ne'e. Maibé selain ida-ne'e, husik SEFOPE mesak labele. SEFOPE nia hakarak ne'e tau matan didi'ak para ita-nia ema ne'e. Ita haruka sira bá servisu, proteje sira para sira-nia bem-estar ne'e. Sira bele moris di'ak, sira iha be saida, iha hela fatin ne'ebé dignu, empregadór be saida trata sira di'ak. I ita haree sira-nia lei mós proteje sira, proteje ita-nia ema sira-ne'e. Maibé ba ajénsia ilegál to'o agora ita seidauk iha be saida lei ida ne'ebé ha'u hatene. Maibé tuir loloos governu, ha'u hein katak SEFOPE mós sei servisu hamutuk ho MNEK, ho Negósiu Estranjeiru, no mós Interiór, para oinsá atu haree hamutuk ida-ne'e, para be proteje ita-nia ema. Ho preokupasaun ne'e, parte SEFOPE espera iha tempu badak nia laran sei tuur hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, no parte relevante sira seluk, nune'e bele proteje liután juventude timoroan ne'ebé bá servisu Austrália. Maria Sampaio, Nelly Silva, GMN.